Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Татыулык тураһында докладымда ла башҡорт халҡы тураһында әйтеп үттем. Тимәк, 42 ил делегаты хәҙер башҡорттың кем икәнлеген белә. Башҡорт һылыуҡайы донъя подиумын яулай. Шушы барда характерын күрсәтү, шушы башҡорт бейеүләре ашан ничектер җиңелерәк бирәбез төсле. Ғәйнә бейеүҙәренең сере нимәлә? Очень горжусь своим родственникам. Исемдәре, хеҙмәттәре менән ҡайтыр. Башҡорт ҡыҙҙары элек-электән сая, ҡыйыу, ғорур һәм шул уҡ ваҡытта нәзәкәтле була белгән. Уларҙың һылыулығы һәм тапҡырлығы һоҡланыуы ятҡан. Көньяҡ Кореяла уҙғарылған донъя студенттары араһындағы матурлыҡ бәйгеһендә Рәсәй исеменән сығыш яһаған Мәсетле районы Тайыш ауылы Айгөл Вәлиева быны дәлилләне. Етеҙ хәрәкәттәр менән дәрескә ашыҡҡан Айгөл киләсәктә уҡытыусы булырға хыяллана. Айгөл Вәлиева Мифтахетдин Ахмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының башҡорт филология факультетында 5-нче курста белем ала. Ул башҡорт теле һәм инглиз телдәрен ныҡлап өйрәнә. Бөгөн һылыуҡай Фатима Мостафина исемендәге 20-нче һанлы ҡала башҡорт гимназияһында практика үтә. Кем һөйләп китер? Дөйөм генә әйтеп, Салауат Юлаев тураһында миңә. Кемдең теләге бар? Ул шағир һәм батыр ғына булманы, ул ҡурайҙа оҫта уйнай белгәйне. Бәләкәй саҡтан мин бейеү менән шөғөлләнәһе килә ине һәм балерина булыу теләге бик ҙур ине. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, мин тыуып үҫкән ерҙәрҙә ундай мөмкинселек булмау сәбәпле был хыялымды тормошҡа ашыра алманым, ләкин әле бына мин уҡытыусыға уҡып йөрөйөм бит инде һәм киләсәктә лә үҙемдең тормошомдо ошо һөнәр менән бәйләргә теләгем бар. Беренсенән, мин әлеге ваҡытта модель агентлығында балаларды уҡытып йөрөйөм, ул бейеүгә уҡытам. Тимәк, минең ниндәйҙер кимәлдә беренсе теләгем тормошҡа ашты бит инде һәм әлбиттә мәктәптә уҡытырмын тип уйлайым. Һылыуҡай төплө белем, аҡыл матурлыҡтың нигеҙе икәнен бик яҡшы белә. Дәрестән һуң үҫмерҙәр уға һорауҙар яуҙыра. Ихлас ҡыҙ Көньяҡ Корея тураһында ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр, конкурс шарттары, сит ил ҡыҙҙары тураһында мауыҡтырғыс итеп һөйләй. Минең ошондай ҙур уңыштарға өлгәшеүемдә тәү сиратта ул минең әсәйем, әсәкәйем, минең ярҙамсым, минең рухландырыусым тора. Вәлиева Мәрхәбә Хәмит ҡыҙы Мәсетле районы Тайыш ауылында әле йәшәй. Әлбиттә, уға ҡыйын булғандыр инде. Мин аңлап торам, сөнки үҙеңдең балаңды бер үҙен әллә ҡайҙа Южный Кореяға ебәреүе ул минең өсөн ҙур рухи батырлыҡ, күңел киңлеге кәрәктер тип уйлайым. Уны мине аңлай алып, мине ошолай ебәреүе һәм конкурс барышында ла, конкурстан һуң да ныҡ итеп ярҙам итеп, мине рухландырып тороуы өсөн әсәйемә ҙур рәхмәт әйткем килә. Тәү сиратта ул тәрбиәнән әлбиттә килә һәм был йәһәттән әсәйемдең өлөшө иң ҙуры тип уйлайым. Донъя кимәлендә уҙғарылған бәйгелә ҡатнашыу минең өсөн оло мәртәбә һәм бәхет, ти Айгөл. 42 илдән килгән һылыуҡай араһында ул иң яҡшы 10 ҡыҙ рәтенә инә. Конкурс шарттары, милли кейемдә сығыу, дизайнерҙар теккән күлдәктәрҙе күрһәтеү, инглиз телендә үҙең менән таныштырыу, тыуған илеңдең тәбиғәте тураһында сығыштар яһауҙы үҙ эсенә ала. Әйткәндәй, бына бик күп делегаттар башҡорттың кем икәнлеген белмәй. Һин урысҡа оҡшамағанһың, һин күберәк Азия халҡына оҡшағанһың тиҙәр. Эйе, мин башҡортмын тимен. Ә нимә ул башҡорт тип һорайҙар. Улар мине аңламағас, Башкир, Башҡорт, Republic of Башҡортостан тип әйтеп ҡарайым, ләкин улар аңламайҙар, ундай республиканың барлығында белмәйҙәр. Һәм һәр бер делегатҡа, әгәр ҙә айырым һорауҙар менән мөрәжәғәт итһәләр, уларға айырым аңлатып бирәм. Һәм дөйөм татыулыҡ тураһында докладымда ла башҡорт халҡы тураһында әйтеп үттем. Тимәк, 42 ил делегаты хәҙер башҡорттың кем икәнлеген белә.
Төньяк Африка, Англия, Франция, Испания һәм башка ил кызлары менән дуслашып, башкорт милләтен танытып кайткан уңган Хылукайга афарин тиергә кала. Айгөлдө Көньяк Корея гаҗәеп табигате, халкының ихласлыгы менән әсир итә. Әмма үзебезнең Башкортстанга бер нимә лә җитмәй ди ул. Һинең иске матурлыгың бар икән, һиңа кешеләр дә тартыласак. Һәм һинең алдыңда мөмкинчелекләр киңәйгәндән киңәясәк. Был беренчедән, икенчедән башкорт кызларына хас сифаттарды зинһар өчен үстерергә һәм артабан алга барырга тырышыгыз. Хәзерге мәлдә Айгөлдең төп бурысы университетты уңышлы тамамлап һөнәр алу, сит телдәрне үзләштерү. Яуланаһы үрдәр алда әле ди ул. Мең ырыуы башкорттары Дим буенда яшәй. Улар шулай ук Үршәк, Сәрмәсән елгаларының үрге агымын, Кандырагүл һәм Асылыкүл арасындагы ерҙәрҙе биләгән. Уларҙың сығышы төрки сығанаҡтарына бәйле. Һүҙебеҙ Әлшәй районы Себенле, Теүәтәй ауылдарында йәшәгән мең башҡорттары тураһында. 1791 елғы яҙмаларға ҡарағанда Себенле ауылы Илекәй мең олоҫо аҫабалары һәм Әтәмбайҙар ауылы тип иҫәпләнә. 1795 йылда 22 йортта 80 ир-егет һәм 60 ҡатын-ҡыҙ йәшәгән. Уларҙың килеп сығышы тураһында халыҡта төрлө фараздар йөрөй. Ата-бабаларҙың әйтеү буйынса беҙҙең инде ошо Тәүәтәй бабай инде килеп урынлашҡан булған беҙҙең ошо Себен ауылы булған аҫаба башҡортлары булғандар. Һәм дә инде беҙҙең ошо Тәүәтәй бабай була инде беҙҙең Талатай, ул килеп ошонан беҙҙән ошо иләрҙән аҫаба башҡортларынан һорап, ер һорап, ошо Ирәндек буйынан килеп ошонда Тәүәтәй ҡарт бабай инде Олатай килеп ошонан ер һорап алып, ошо күпмелер ер биреп, беҙҙе шул әйтә торғайындар инде, беҙ үҙебеҙ аҫаба, һеҙ нимәкә ти торғайындар әйтәләр бит. Беҙҙе никәнгүгә әйтә торғайын, әтәмбәй ти торғайын. Тәүәтәйҙәрҙең ерҙәрен беҙҙең халыҡ Себенле ерҙәре тип баралар инде. Шуға күрә уларҙы күсеп килгән кешеләрҙе тарихта әйткәнсә килмешәктәр. Ә беҙҙә ауыл ерендә уларҙы Әтәмбәйҙәр тип. Бына был шул хатта ошо исемдәр Әтәмбәйҙәр тигән балаларға йәбешеп килә торғайны. Аҫаба менән бына мин уҡыта башлаған йылдарҙа, 68-нсе йылда, уларҙы һеҙ Әтәмбәй, беҙ аҫаба тип балалар күкрәк ҡаға торғайнылар. Һуңынан заман үҙгәреп китте, аҫаба менән Әтәмбәйҙең килмешәктең кем икәнлеген хатта балалар белергә теләмәй инде хәҙерге ваҡытта. Уны ололар ғына шулай әйтәләр. Халыҡ хәтерендә һаҡланған мәғлүмәтте тарихи документтарда дәлилләй. 17-нсе быуатта Күл иле мең олоҫо биләмәләренә Бөрйән, Ҡыпсаҡ, Тамъян, Ғәйнә олоҫтарынан башҡорттар күсеп ултырған. Сит ерҙә улар ерһеҙ башҡорттар, Әтәмбайҙар тип һаналған. Тәүәтәй, Һарыш, Ҡыҙыл юл ауылдарының халҡы Себенле ауылынан күскән. Ошо Себенле ауылынан яңы ерҙәргә икенсе кешеләр күсеп ултырғандар. Бына Миәкә районының Нарыстау ауылына күскән кешеләрҙе унда тәүҙә Нарыстау тип атамағандар, яңы Себенле тип атағандар. Күл иле мең олоҫо ауылдары оло юлдан ситтә ятһа ла, улар яҙмышында Рәсәй тарихының бар ваҡиғалары ла сағылған. Граждандар һуғышы ысыры. Ошонан ҡыҙылдар менән аҡтар һуғышы булған. Мында ҡаршыла Ҡунаты тауы бар. Аҡтар тияғынан, ҡарандан ҡыҙылдар атышҡандар бер-береһе менән. Ул хаҡта миңә ҡарт инәйем, ҡартайымның иптәше бик мәғлүм итеп һөйләне инде. Ул ошто тәҙрәнән шулай йөрөп ҡасҡан ваҡытта пули тәҙрәнән кирип, барып стенаға ҡаҙалды тигәне әллә хәтеремдә. Себенлелә элек 2 мәсет булған. Бөгөн ауыл халҡы яңы Алла йортона нигеҙ һала башлаған. Ауылдастарыбыҙ белән бергәләп, әлхәмдулилла, мәсет тергеҙергә уйланыҡ. Һәм дә аны инде беҙҙең ауыл егете, үҙемнең энекәс күтәреп алды, хуплап, мин шул мәсет төҙөү тураһында һүҙ уҙатҡас, ағай, әйҙә мин ҡулдан килгәнсә ярҙам итәм тине. Бура алып бирҙе мына. Үҙе алып ҡайтып, техникалар биреп, үҙе килеп, күтәрешеп, бына шулай бураны күтәреп ҡуйҙыҡ. Әлхәмдулилла инде. Мәсет инде ололар өсөн генә тип аталмай, йәштәр өсөн. Беҙ инде оло кешеләр, оло быуындар мында мәсеттә килеп, шул аларға үрнәк булып,
аларды мына шул мәсітке алықтырып, ол келесек буын үшін. Мәсет бір күннің үстіңіне алынмай. Келесек буын үшін алына. Бүгін Себенлілі тұрмыш қайнай. Балалар ханы әдейхәлі ауылда орта мәктәп хақланған. Халық ішқуарлық менен шүгілләнә, шәхси хужалык тота. Бүтәһе мәктәптә 54 бала укый. Себенде мына төп ошында битенде мәктәп, Тәвәтәй һәм Харыш авылларынан. Тагыла бар беренче бала Кызыл юл дигән авылдан. Мәктәп тулыгынча башкорт телендә укытыла. Башкорт мәктәбе дип исәпләнә инде. Әлшар районының башкорт мәктәпләренең бере. Себенле, Тәвәтәй авылдары дин буенда хужалык өчен бик уңайлы матур ердә урынлашкан. Элек ата-бабаларыбыз яшәр өчен урын хайлай белгән шул. Ошы хузур ердәрдә безгә хакларга һәм кадерен белеп яшәргә генә кала. Пермь крайының көн ягында Гайнә башкортлары яшәй. Улар үзенчәлекле мәдәнияте һәм дөньяви карашы менән аерылып тора. Был уларның биюләрендә лә сагыла. Пермь крайында Бардар районының Жауһар исемле фольклор ансамблен Гайнә биюен танытусы, таратусы дип беләләр. Сагу костюмдардагы дәртле сыгышты тамашасы ниндәй генә милләт вәкиленнән булуына карамастан һәр вакыт йылы кабул итә. Хәзер менә куйган безнең репертуарда биюләр күпчелеге башкорт биюләр дип әйтсәк тә ярый, башкорт материалын ничектер безгә җиңелрәк бирелә. Менә үзебезнең аны без үзебез дә аңлап бетәлмибез инде, үзебезнең характерны, шушы барда характерын күрсәтү, шушы башкорт биюләре аша ничектер җиңелрәк бирәбез төсле. Безнең биючеләр, коллектив членнары да шулай ук әйтәләр инде. Менә хәзер репертуардан тыш хәзер яңа бию башладык без. Тавышлы инструментлар белән бергә кушып. И безнең шушы барда ягының үзебезнең авылларның движенияларын өйрәнеп, шушы тавышлы инструментларга биюләрне кушып, менә шу яңа бию әзерли башладык инде без хәзер. Гайнә биюе серен ашыру вәкиленнән дә яхшырак асысының булуы мөмкин түгел. 36 ел гомерен милли мәдәнияткә багышлаучы Дилбәр Мәҗитова Гайнә биюен махсус рәвештә өйрәнмәгән. Милләттәшебезгә туган бию нигезе әсә хөте менән бирелгән. Мин бер кайда да борынгы башкорт биюләрен күргәнем дә булмады. Бейгенем дә булмады. Тем более укыган чакта безгә националь материал бирмәделәр. Тагын да менә шу музыканы ишеттем, движение үзеннән үзе килде инде. Аннан даже баякны бик шәп карарга яратам мин. Шушы биюне куеп биткәч, уже бии башлагач митем, дөрес эшләдем микән? Берне дә белмим бит, иске башкорт движениене берне дә белмим. А вот музыка миңа шушылай подсказать итте. Менә музыка ничек кушты, мин шулай эшләдем. Иң яраткан биюләр минки башкорт биюләр. Бийләр, ул башкорт бийләр көчле, матур бийләр. Барда да тудым, барда да үстем. Бәлки бөтен туганнар минки Удика авылыннан инде. Удика авылыннан. И они таудан. Традиционный насып бөтен туганнарны җыясы килә инде барда урынында. Бәлки бөтен туганнар бар. Кайсы Казанда тора, кайсы Уфада тора, кайсы икенче җирләрдә тора. Шу бергә җыеп, бергә танышып, бергә шулай җыелышасы килә инде туганнар белән. Адутовлар белән дә без туганнар икәнне белдем инде миндә. 20нче буатта әле йыеннарда теләгән һәркем бию хәрәкәтләре тыпырдату буенча осталыгын күрһәтер булган. Бейгәндә борынгы сагына басу хәрәкәт өлгеләре халык арасында әле лә һакланган. Барданың дуслык өлгеле халык бию ансамбле итәкчесе Өфе кызы Гүзәл Фазлиддин кызы Нуриханова Гайнә авылдары буйлап йөреп бию өлгеләрен ия. Һәрбер авылда үзенең айырма хәрәкәте була. Бер авылда бер төрле, икенче авылда бер төрле. Шуна вот, например, мына бу хәрәкәт түбән авыл әбиләрнеке була. Алар шулай сүлпән генә аста ясайлар инде аны. Һәр шу хәрәкәтне ничек сәхнәгә чыгарырга дип мин уйга баттым. Үземчә уйлыйм, әбиләр күк кенә булай әкрен генә кыймылдасак, бу безнеке фольклор була. Но амия балаларны зур сәхнәләргә күрсәтергә кирәк. Шуның өчен мин аны стилизовать итеп, уже профессионально отточенное движение ясаганда, уже безнеке икенче төрле карала. Һәр Айгүл күрсәтеп куя.
Аяктарды бейек күтәреп, етет хәрәкәттәр менән башкарылган гайнә бейеүен тәү карамакка татар халык бейеүе дип кабул итәргә мөмкин. Бейеү тарихына төшһәң, борын гайнә башкортлары шулай бейегән. Уймуш, Түбән авыл, Кайын авыл кебек башкорт авылдары картларыннан өйрәнелгән улар ти Гүзәл Фазилҗин кызы. Гайнә бейеү безнең Башкорттан да, Татарстандан да азмы күпме аерылып тора. Мин 70-нче елларда культура бүлеге müdürü булып эшләдем. Шу елларда барда җыеннарда без бәя биргәндә без карыйбыз аларның кай вакытта үзебезнең биюләрне кем нинди күбрәк движение ясый дип әйтәбез инде. Кайсы 29-ны ясый, кайсы 33-ны, мин 39-ны ясадым дип төшкәннәр дә булай. Алар шушы кругны әйләнеп чыгалар да тагын бер движение күрсәтеп куялар. Шулай әйләнеп шулай бии торган заманда. Бейеү сәнгатендә башкорт халык бейеүләре истәлеге, хәрәкәттәргә ниндәйдер мәгънә һалуы менән аерыла. Гайнә бейеүнә лә иен батырларына, буласак киеүләргә тастамал бирү юллары, башка күренештәр һалынган. Курган өлкәһенең Әлмән районы Төрки дөньяһына билдәле шәхестәр биргән йер. Уларның береһе Манатау авылыннан Шәриф Манатов, икенчеһе Тәңрегол авылыннан Галимиян Таган. Икеһе лә Башкортстан мөхтәрияте өчен көрәшкән, икеһе лә Әхмәт Закивәлидең аркадашы. Безнең хәбәрсебезгә Галимиян Тагандың тыуган авылы Тәңреголда булырга насип итте. Үкенескә каршы бүген Шәриф Манатовтың тыуган авылы ер йөзеннән юкка сыккан. Галимиян Тагандың тыуган, касандыр Волосудагы булган Тәңрекол авылын халык монда берничә атама менән йөритә. Берәүләр уны Таргул, икенчеләре Кормаш дип тә атай. На берегу озера Таргульского, Тәңреколовского, скажем, по дороге на село Гаитово стоял каменный гранитный памятник. Никакой надписи не видно было. Может, надпись была, стерлась, наверное. Говорили, что это могила Тагана. Потом этот памятник снесли. Но я был около него, ходил, посмотрел. Кому помешал этот памятник? Не надо было. Зачем? Там никакой пашни не было, ничего не было. Риваяттәр буенча Тагановтарның бабаһы Таганды бала сагында өс як Таганда табып алган өчен Таган дип исем кушалар. Тагандың ике улы Сафи улы һәм Гырфан туа. Бөек ватан һугышы ветераны Тимергали Таганов уның Гырфан улынан киткән нәсел. От Гырфана пошли мой дед Шариф. Так, потом Гатаулла был, Негамадьян. От Шарифа мой отец Ахмед. От Ахмета я пошел. У Гирфана от Балдыз первая жена, видимо, умерла. От Балдыз пошли. Галимьян вот пошел. В годы гражданской войны ушел с белыми. Жена Магмура была расстреляна в 1938 году. Ну, за то, что Таган бежал за границу. Тагандың икенче улынан киткән буында башкорттың ардаклы улы Галимиян Таган туган. Ул күренекле шәхесе башкорт гаскәренең полк командиры Әхмәт Заки Валидидің фикердәше. Әмма 1909 елның февралендә башкорт гаскәрләре советтар ягына сыккас, Галимиян Таган үзенең полк яугирлары менән Колчак гаскәренә кушыла. Адак ак гаскәр менән сигенеп Манчжурия аша Японияга, шуннан Венгрияга китергә туры килә уга. Будапештагы Милли этнографик музейда эшләй. Төрки халыктар мәдәниятен өйрәнә. Галимиян Тагандың хезмәттәре венгер телендә язылган. 2010 елда Башкортстан Үзәк дәүләт архивы Венгрияга эшлекле сәфәр оештырды. Музейда һакланган Галимиян Тагандың бөтә хезмәтләрен, оның бөтә язмаларын фотога төшереп, сканер аша үткәреп кайберләрен шуларда алып кайттык инде. Шулай ук мондагы институтта булдык инде, онда мына ошо басма хезмәттәр һаклана бит инде. Ул галим буларак төрле йыентыктарда үзенең мәкаләләрен бастырган. Онда хатта оның блокноттары, мына шул көндәлектәре инде
экспедиция вакытында бәләкәй генә көндәлекләргә ул язып барган инде. Кызганычка каршы улар мадьяр телендә. Галимиян тагандың фамилияһын бөгөн Курган өлкәһенең Әлмән авылында яшәгән Тимергали агай һәм уның улдары йөртә. Очень горжусь своим родственником. Как этнографом, был очень грамотный человек, писал книги. Он даже один раз из Венгрии, из Будапешта, написал письмо моему отцу. И вот он расспрашивал про жизнь башкиров. Эти письма, они были там, в Карпушике, у отца. Не сохранилось ничего. Галимян тагандың кагылдарын мына унан калгандарды өйрәнгәндә, бәлки онда Зәки Валиди менә дә уның бәйләнешләре турында шунда мәгълүматлар мөгаен бардыр. Онда түрек сайлангандар бар, гарәп сайлангандар бар инде. Менә шунда документларның кайберләрен гарәп графикасында менә язылган бит инде. Хәзер буларды менә тәрҗемә итү турында уйларга кирәк инде. Кайткас та оны тулыһынча тәрҗемә итеп, библиографик күрһәткеч эшләп, уларда ниндәйдер кимәлдә булса, улар дөнья күрергә тиеш инде безнең план буенча. Кызганычка каршы халыктан хөкүмәт ягынан ярдәм тукталды инде. Буны архив үзе генә уны еңеп чыгарлык эш түгел. Башкортстан галимдарының халыкара бәйләнеше ныгый. Югары уку йортларында сит телләрдә өйрәнүгә игътибар арта. Ошындай шартларда бөтә дөньяга танылган этнограф Галимиян тагандың хезмәтләрен өйрәнүгә лә игътибар көсәергә тиеш. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең менән Skype бәйләнештә Үзбәкстандан Сайора апай Сәлтәшева. Һаумыгыз, Сайора апай. Һез нисек итеп Үзбәкстанга барып чыктыгыз? Улатаемдың аталары, улатаем үзләре, алар байлар булганнар. Ул вакытта улатаемдың атаһы Абдулла бабай патша вакытларында 2 мәрт хаҗга барып килгән, хаҗы бабай булган, хөрмәтле кеше булган үз вакытында, үз дәврендә. Әмма революциянан һуң аларга шулай язмыш булгандыр инде. Зур улатаебызды, Абдулла бабайыбызды намаз өстендә атып киткәннәр. Шуннан һуң инде улатаема әйткәннәр, Әхмәт Гариф инде кит, семьяңды спасать ит, сират һинеке дигәннәр. Шуның белән семьяһын йынаганда сат киткән. Үзбәкстанга килгәннәр, Самарканд якларына. Шуннан инде һугышлар башланып киткән, аслык вакытлары булган, тикләнү вакытлары булган. Илгә кире кайтып барырга имканиятлары булмаган. Улар кайһы райондан булган? Безнең улатайлар, әнәйләр Күмертау районыннан, Яхшымбәт авылыннан ине. Өләсәем Карай авылыннан булган, Яхшымбәт авылына келин булып төшкән. 96 елда мен акыргы мәртә бардым. Нигә? Яхшымбәт авылына. Шул вакытта апайым белән баргайнык. Шул вакытта ла барып, улатаемдың өйләрен күреп килдек, әле лә бар ине шул вакытта. Улатаемнар киткәс, ул 8 еллык мәктәпкә әйләндерелгән булган. Шул өй әле лә бар ине, барып, күреп, ескәп дигән шикелле килдек. Башкорт телендә улай нисек яхшы һөйләшәһегез? Үзбәк мәктәбендә укынак, үзбәкләр арасында яшәнек. Ләкин инде өйдә семьяла башкорт телендә һөйләшә торганнар. Уллар, бездә инде балалар шул уллардан өйрәндек, улатаем, әнәем, әткәем башкорт телендә һөйләшә торганнар. Без әле укусы булып йөргән вакытларда улатаем утырып безгә башкорт алфавитын өйрәтә торгайны. Башкорт газеталарын, журналларын выписывать итеп, язып, алып укый башланак. Ханда бар икән, өйрәнү кыен булмай ул. Башкортстанга кайтып яшәү теләге юкмы? Һәр вакыт бар ул теләк. Тартып тора Башкортстан. Ләкин дә монда туып үстек, балаларыбыз да менә, минем дә 5 балам бар, 2 улым, 3 кызым бар. Балаларым төрле якта яшәйләр, монда ла яшәйләр. Кызлар кияүдә,
Улларым өйләнгән. Нисек инде biz һәммәһен ташлап китеп булмай инде. Теләк бар да. Әмма имканият юк. Әңгәмәгез өсөн зур рәхмәт. Һау булыгыз. Башкорттар тапшыруының электрон архивын Башкортстан Юлдаш телевидениеһы сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251 73 92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар. Уның адресы Башкорттар һызык ТВ. Әлегә тапшыру тамам. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз. Магазин стильной одежды Серджинетти для истинных леди и романтичных девчонок. Для вас и для тебя. Серджинетти. Торгово-развлекательный центр «Июнь». 2-й этаж.